Betogosoma kora ase gitabu kia Barumi 5:14 karige ngo kyagatebanga na kibonsi abakoragwa no muiko Nyasaye abo nabo abana ba Nyasaye katogotirimbuka goikaga abo sensemo ya 15 na kiti mwanyorete omuikoyo obakorire koba abasumba na korenta obwoba korende nigo mwanyorete omuikoyo obakorire koba abana ba Nyasaye igo torera aba engenche yaye ntata tiangirorire gitabu kya Barumi 5:14 hoikensemeri ya 15 kerege gitabu kya tabanga na kibonsi abakoragwa no muika Onyasaye abona abana ba Nyasaye na kiti mwanyorete omuikoyo obakorire koba abasomba na korenta obwoba korende nigo mwanyorete omuikoyo obakorire koba abana ba Nyasaye igotorera aba engenche yaye ntata kebungo gegotosegeta emambye ya lero ngam oyo beriga gakonyora omuiko Nyasaye oyino mwana o Nyasaye kero kwanyorete omuiko Nyasaye tari ngore ko gukora obe omusumba korende okorae nende okorente angena Nyasaye gotobasa korera ragwa no muiko Nyasaye ekyageraye nigore omwana o Nyasaye. Good morning Job. Good morning Frida. Kiwakire.